Iha Dili, komunidade ne'ebé hela iha aldeia Laulora preokupa tanba la iha ponte no dalan alternativa atu bele ajuda abitante sira-nia movimentu iha tempu udan. Komunidade sira ne'ebé hela iha aldeia Laulora, suku Manleuana, postu administrativu Dom Aleixo, sempre sai vítima ba mota, tanba la iha ponte no dalan alternativa, liuliu estudante balun labele tuir prosesu aprendizajen, iha ne'ebé mota tun hodi prejudika sidadaun sira-nia movimentu iha tempu udan. Komunidade sira iha aldeia Laulora informa, iha tempu udan abitante sira labele hakur mota, tanba ponte la iha, nune'e estudante balun mós labele tuir prosesu aprendizajen iha tempu udan. Ligadu ho situasaun ne'e, komunidade sira husu ba governu, liuliu Ministériu Obras Públikas, atu konstrui ponte ida iha ne'ebá, nune'e bele fasilita komunidade sira-nia atividade iha tempu udan. Kuandu mota ona, pasiénsia ami tenke ser para, hein to'o mota para, mak depois ami dudu motór di'ak, entaun ami liu. Se ami dudu la di'ak, pasiénsia hein, kala komunidade sira-ne'e hamutuk fali, taka fali dalan sira-ne'e lai mak, fó foin ami bele liu. Tempu udan kala labarik balu la bá eskola. Só balu mak ida sira-nia biin boot sira iha, inan-aman mós kala iha uma, kala bele akompaña sira bá to'o iha eskola, mak ida la iha kala sira labele bá eskola tanba ta'uk mota. Ba governu ha'u hakarak de'it atu hadi'ak dalan ida ba ami, tanba ami hela iha ne'e, ami la'ós ema ida rua de'it, maibé ami kuaze aldeia rua ida hanesan ne'e. Ema mós barak. Ami presiza tebes dalan. Udan boot sofrimentu mak estrada ho ba mota ida-ne'e. Wainhira mota udan tun, entaun ami labele liu. Ami hein udan para tiha ami foin asesu fali dalan ida-ne'e. Dalan iha rua, dalan ida iha estrada boot iha sorin, maibé la di'ak, ami-nia foti dalan husi mota laran hotu de'it. Udan boot, entaun susar tebes ba ami-nia oan sira-ne'e atu bá asesu ba eskola. Ami la husu buat barak, ami hakarak husu de'it mak asesu ba estrada. Ne'e kareta mós liu la di'ak. Só hadi'a tiha mak kareta foin liu. Labarik sira bá eskola kuandu bee boot labele liu, liu sorin. Ne'e kan dalan ida rai, ne'e kan bee, ne'e mota, ne'e mota boot ne'e. Bee sobu ne'e kompañia mak halo. Ho preokupasaun komunidade sira-nian ne'e, xefe aldeia Laulora esplika, maske iha nia mandatu ne'e seidauk hato'o proposta ba Ministériu Obras Públikas, maibé xefe aldeia sesante antes ne'e hato'o ona karta ba MOP, mais to'o ohin loron seidauk iha resposta. Kondisaun ne'e, komesa 2000 mai ne'e, hanesan ne'e, até agora. Komunidade sira afeta liu mak dalan. Tanba ami dalan atu, komunidade sira atu asesu dalan sai ne'e dalan la iha. Ne'e labarik sira paradu hotu. Tanba dalan mós la iha, ponte mós la iha. Labarik sira atu bá eskola, ponte iha, labarik sira la'o. Ponte la iha, labarik sira ruma la bá. Inan-aman sira memang la servisu ka saida bele, tempu bele akompaña ne'e sira-nia oan bá eskola. Mas sira maka atropela sira-nia servisu, pasiénsia. Labarik sira labele bá eskola. Sin, hanesan ne'e, ha'u foin tinan rua, ba ha'u-nia mandatu foin tinan rua, maibé ha'u seidauk iha karta preparasaun ba, antes tempu ne'e, xefe sesante sira haruka ona karta ba, maibé ita-nia governu, estadu ne'e seidauk realiza, ami nafatin, maibé ami prepara ona karta, haruka ona ba, maibé seidauk rona rezultadu. Ami halo ona proposta, bá ona iha ne'ebá, maibé seidauk konklui tanba saida. Governu la'ós haree de'it mak dalan ne'e, nia tenke haree territóriu tomak. Ne'ebé ida ninin ne'e, depois sira tau hela ba atensaun bainhira katak saida karik, sira bele mós kompleta tuir ne'ebé mak sira mai haree ona. Maibé ne'e mak agora ami-nia inisiativa labele hein de'it governu, ami komunidade tenke forsa para atu hadi'a ami-nia dalan, wainhira ke governu hodi to'o mai. Totál uma-kain iha aldeia Laulora hamutuk 600 resin, mak uza dalan liuhusi mota, bainhira halo sira-nia atividade diariamente, tanba la iha ponte no dalan alternativa, nune'e bele fasilita sidadaun sira-nia movimentu iha tempu udan. Ekipa kobertura, GMN.